Hanes gyffroes iawn ydy hwn am yr angal yn dod i ddeud wrth y bugeiliaid bod Iesu Grist wedi cael ei eni ym Methlem Jwdea. Dynion wrth eu gwaith oedden nhw yn gwarchod eu praidd yn ystod y nos, ac ar noson arferol mi fysa nhw o bosib yn disgwyl gweld rhyw anifal rheibus yn prowla o gwmpas, yn disgwyl am gyfla i larpio un o'i defaid nhw. Beth bynnag oedden nhw ddisgwyl, yn sicr doedden nhw ddim yn disgwyl angal, ac o weld angal mi ddaru nhw ddychryn yn ofnadwy. Peidiwch â bod ofn medda'r angal wrth y bugeiliaid, newyddion da sgyn i chi. Ganwyd i chwi heddiw yn nhref Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd, ac mi gewch chi hyd i'r Meseia mewn dillad babi ac yn gorwedd mewn preseb. Ac yna'n sydyn, dyma na filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg ac yn ymuno yn un cor mawr i ganu clodydd Duw. Un peth hynod bwysig yn yr hanes yma ydy'r ffordd y mae'r bugeiliaid wedi ymatab i'r hyn yr oedden nhw wedi weld ac wedi i glwad. Wedi i'r angylion ganu i can o glod i Dduw a mynd yn ôl i'r nefoedd, dos yr un o'r bugeiliaid yn deud yn aill wrth y llall, o, dyna ddigon ar y miri yna rwan, gawn ni lonydd i fynd yn ôl at yn gwaith a chario ymlaen. Nid dyna ddeudo nhw o gwbl, ond yn hytrach gadewch i ni fynd i Bethlem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Hynny ydy, mae'r bugeiliaid yn credu negas yr angal. Maen nhw'n sylweddoli i bod hi'n negas iddyn nhw, bod awnelo y negas a nhw yn bersonol. Sawl gwaith y clywsoch chi rywun yn deud wrth sôn am y Dolig, o, rhywbeth i blant ydi o. Neu rywun arall yn deud, o, rhywbeth i'r teulu ydi o. Wrth gwrs fod y Dolig yn rhywbeth i blant. Wrth gwrs i fod o rhywbeth i'r teulu hefyd. Ond mae'r Dolig yn fwy na hynny. Mae awnelo'r Dolig a phawb ohono ni. Dyna oedd negas yr angal, newyddion da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. O be yn union ydy'r newyddion da? Iesu Grist ydy'r unig un perffaith i gerdded yn daear ni erioed. Yn ystod i oes, nath o, yn wahanol i ni, ddim byd o'i le. Mi fydd o'n ufydd i holl ofynion a gorchmynion Duw. A'r newyddion da ydy fod ufuddod Iesu Grist yn medru cael ei gyfri i ni. Hynny am ddim byd ond credu yn Iesu Grist ac ymatab i'r newyddion da fel y gnath y bugeiliaid ers dalwm. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawrocar iod. Darfu Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn i ddod. Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a phrynwr dynol ryw.